Merhaba arkadaşlar. Arçelik çamaşır makinesinde çocuk kilidi nasıl devreye alınır, nasıl devreden çıkartılır? Şimdi bunu anlatacağım size. Öncelikle bu kilit ne işe yarıyor? Programı verdiniz, evde küçük çocuk var. Makineye dokunmasını istemiyorsunuz, kurcalamasını istemiyorsunuz. Bunun için bütün makinelerde çok eskiler hariç çocuk kilidi diye bir mod var. Bu modu alıyorsunuz ve tuşların hiçbiri işlem yapamaz hale geliyor. Şimdi bunda yalnız dikkat etmeniz gereken bir durum var. Çocuk kilidini alacağınız zaman cihaza hangi programdayken çocuk kilidini aldığınız çok önemli. Çünkü açarken yine bu programa getirmeniz gerekiyor. Aksi halde çok uğraşırsınız. Şimdi makineye vereceğimiz programı bulduk. Sentetikten vereceğiz. Şurada bu biraz fazla yeni olduğu için işareti var. Şurada kilit işareti. Şuna 3 saniye basılı tuttuğum zaman ki beni yönlendirecek. Şimdi 10 diyor. Cihaza gördüğünüz gibi program değiştirmeye kalkıyorum. Sürekli bana kilit aktif diyor. Şimdi bunu nasıl çıkartacağım geri? Yine aynı programa getiriyorum. Tekrar bu tuşa 3 saniye basılı tutuyorum. Tekrar sayaç işledi. Ondan sonra tekrar off oldu. Şu an gördüğünüz gibi tekrar program verebiliyorum.